Ça va? Oui, j'ai un petit lag. Il y a eu des updates de driver, tout ça. Ça a tout cassé, désolé. En Comment ça espérant va? que ça reste comme ça. Ça va, ça va. J'ai bien hâte pour le nouveau sujet parce que clairement, c'est quelque chose que je connais pas assez bien. Et donc, j'espère vraiment apprendre beaucoup. Yeah! J'ai du lag chez moi. Est-ce que c'est que chez moi ou c'est tout le monde le voit? Moi, je vois du lag sur le stream. Ok, je vais essayer de regarder si... Ah, ok, ça, il s'est relancé que je l'avais fermé. Ok, on va voir si ça, c'est mieux. Oui, non. Ah, pourquoi? C'est la question du jour. Pourquoi? Ouais, je sais pas trop pourquoi. Il doit y avoir de quoi sur mon ordi qui prend la bandwidth, mais je sais pas quoi. Donc, voilà, c'est triste, mais c'est comme ça. On va avoir des faces qui lag. Et oui, attendez, je vais essayer de fermer plein d'onglets, voir si ça aide. Bon, écoute, on va rester comme ça. C'est ça. Aujourd'hui, on a des petites faces qui lag. Je sais pas pourquoi du tout, du tout. On Tout va est juste éteint. espérer que pour le screen share, ça va être correct. Oui, c'est ça. Bonjour, bonjour à ceux qui nous écoutent, qui nous ont rejoints. Ça fait toujours plaisir de vous voir et de vous entendre parler par écrit. Je ne sais plus comment on dit. Vous lire, vous lire. Oui? Ouais. Parler par écrit, lire. J'ai proposé à Myriam la semaine passée qu'on regarde un peu tout ce qui est HDR workflow parce que tout ce qui est théorie des couleurs, colorimétrie, moi, c'est pas quelque chose que je maîtrise bien. Hein. Et au travail, c'est quelque chose que je me rends compte qu'on parle beaucoup. Ça devient de plus en plus... je fais des code reviews sur du code. Hey, on change. Bon, là, on est un HDR 10+, je sais pas quoi. Bon, je fais OK. J'ai la base, mais je pense que ça m'aiderait vraiment si on regarde ça plus en détail. Ouais. Puis moi non plus, j'ai pas super de connaissances en fait en colorimétrie, fait que on va apprendre ensemble. Puis c'est ça l'objectif. Fait qu'on est content. C'est un bon sujet pour nous. Super. Et petite note aussi, je vais essayer d'ouvrir. Il y a quelques vidéos, ça fait 1 mois et demi que j'ai réussi à les enregistrer. Je sais qu'elles sont plus en replay, mais je vais essayer de les mettre sur un channel YouTube privé. Donc, on pourra le partager si jamais il y en a qui veulent retrouver nos jolies faces et nos jolies voix qui parlent de ça, de graphique. Youpi! Puis Sian recommande sur Twitter Troy_S et son blog pour apprendre davantage sur le sujet de la colorimétrie. Merci pour la référence. Merci Sofiane, on regardera ça. Et bonjour aussi. Allô? Ok. Est-ce que j'ai tout préparé comme il faut? Non, parce que clairement, ce changement de driver m'a un petit peu perturbée. Mais j'ai mis quand même le lien dans la description pour ceux qui veulent. J'ai mis le lien direct vers le site d'IA, mais à la base, c'était une présentation de JDC. Donc, ceux qui préfèrent la présentation de JDC, ça y est aussi sur le Vault. Donc, c'est Alex Fry qui est toujours sur l'équipe Frostbite à IA, qui nous parle un peu de comment ça se passait en 2017. Donc, je me suis dit, si on repart un peu plus en arrière, au moins, on n'a pas toutes les dernières, ça va être toutes les dernières techs et ce serait peut-être un peu plus facile de rentrer dans le sujet. Pour ceux qui ne sont pas dans le jeu vidéo, je sais que sur le site de ACES, qui est un des standards, il y a aussi des ressources, etc. Je les ai regardées rapidement, mais ça allait trop vite dans le sujet pour moi, donc je trouvais ça, c'était bien intermédiaire. Est-ce que tu as les notes? Parce que j'ai toujours un problème avec mon PowerPoint.
J'ai PowerPoint. Est-ce que j'ai des notes? J'ai des notes! Oui, je vais voir si on peut le mettre comme ça. Oui, on a un grand écran. OK, Je vais attends. peut-être Faut bouger nos que, faces après, suivant comment ça se passe, hein, je préviens. faut que je réussisse à organiser. Parce que là, moi, mon setup dans ma vie, là, en ce moment, Ah, fait pas beaucoup de bon sens parce que j'ai un seul qu'un écran. écran. Puis sur un laptop, fait que c'est un petit écran en plus. OK. J'ai acheté des bras de moniteur, Waouh, mais, moi aussi. mais j'ai pas d'écran. C'est ça, moi j'avais déjà les écrans. Ouais. En tout cas, faut que je m'occupe de l'écran après. Mais OK, ça va marcher. Je pense juste que parce qu'il faut que je me synchronise avec la slide que tu vas présenter. Ouais. Ben, tu me dis OK. quand je clique, puis je clique. J'essaie d'aligner nos faces en bas à droite parce que je crois que la majorité du texte sera à gauche. OK, je clique. Attention, Puis, c'est mais là, parti. je suis capable de tout voir, hein. Waouh, waouh, waouh. Ça va fonctionner. On va être correct. On va être correct. Mais sur la page de contenu, en fait, il n'y a aucune note. Fait que c'est OK. la table de contenu, on va couvrir ce ces sujets. Il y a beaucoup de choses, en fait. En fait, un truc qu'on peut dire, c'est, je sais qu'il y a vraiment, vraiment beaucoup de contenu dans cette présentation-là. Ouais. Puis, il y a à peu près 94 slides, 92, 94, Ouais. Ouais, je crois que 92, moi ouais, j'ai. 97, en fait, si je regarde dans le PowerPoint. Ah Fait que ah, c'est il y un en a. mensonge. Euh, puis, on va se rendre le plus loin qu'on peut, puis on va s'établir une stratégie, voir si on finit ou tout, c'est dépendamment de comment les choses évoluent, Évolue. qu'est-ce qu'on apprend à Ouais. chaque fois. Fait que, J'ai déjà un peu anticipé, j'ai mis épisode 1 dans le titre oui, parce que je me doute qu'on va devoir. Enfin, moi, j'aimerais en tout cas aller jusqu'au bout parce que je sais que j'en aurais besoin, mais après, est-ce qu'on le fait ensemble ou pas, c'est à voir. ouais. Mais il y a des trucs vraiment intéressants dans la fin aussi. On parle de performance notamment, puis des standards, puis les plateformes support. Fait que ça a quand même de la valeur. Parfait. OK. Euh, Euh, Ben, il n'y a pas grand-chose, en fait, dans les notes à ce ok. slide-là. Je pense que la slide elle-même, est-ce qu'on fait comme on faisait, ou est-ce que tu veux présenter la slide puis je présente les notes? Ouais, on peut faire ça, OK, c'est une bonne idée. faisons ça. Ok, donc on va parler d'un bref historique de la terminologie et de comment ça se passe pour le film, parce qu'on se rappelle que HDR, ça a été en premier, il me semble, introduit dans l'industrie du film avant d'arriver chez nous dans le jeu vidéo. Donc, la densité du film, du négatif, je suppose que déjà rien que la première phrase, je ne l'ai pas, répond à la lumière à différentes fréquences. Il y a 3 sections principales. Il y a la section centrale au milieu qui a une réponse linéaire. Donc là, on voit en fait une courbe qui montre les caractéristiques entre l'exposure, donc en lux par seconde, versus la density. Et la density, je ne sais pas c'est quoi le film density, donc Mais déjà. je pense qu'on parle ici de la pellicule, en fait, là. Tu sais, quand on parle du négatif, Ouais. je pense que c'est vraiment à propos de le négatif du film, fait que la pellicule. Puis je pense que si j'ai bien compris, mais ça remonte à un bout de temps, là, mais si j'ai bien compris, tu sais, ta pellicule est là des l'équivalent d'avoir, tu sais, c'est pas des pixels, mais elle va avoir des cellules dans lesquelles elle peut capturer Ouais. la lumière. Puis ces cellules-là, mon interprétation de ce qui est écrit ici, c'est que c'est la densité de ces cellules-là dont on parle. Ok. Donc comme plus ou moins foncé? Non. Ou le range? Ben ouais, tu sais que ça c'est dans le fond, ben je sais pas si c'est ça pour vrai. Je fais juste interpréter. Ouais. Alors, Mais je vais faire une ça recherche dit Google. capture wide range of light values. Fait que tu sais, Ouais. moi je comprendrais que ces cellules-là peuvent capturer justement une super de un, un-
beaucoup de Ouais. différentes valeurs de lumière. Puis, tu sais, la pellicule, ça fonctionne vraiment différemment de nos écrans puis de l'ordinateur, finalement, parce que nous, on a des chiffres là, dans lesquels on encode cette information-là, mais la pellicule, elle, elle fonctionne pas par ces chiffres chimiques, là. Ouais. Fait qu'il n'y a pas. J'ai trouvé un site avec une petite image qui parle du film Density et sa définition. Alors, je ne sais pas si c'est la bonne, mais je suppose que oui. Qui dit que l'intensité ou densité du film d'un radiographie testing, ça correspond à la darkness, donc à quel point c'est sombre, c'est-à-dire le pourcentage de lumière qui peut atteindre le film. C'est quoi RT? C'est RT, c'est juste. Radiography Testing. OK. Donc là, je suppose que c'est en radio. Ah oui, OK, excuse, c'est juste écrit là. Non, c'est correct. Donc, le darkness d'un film ou film density, c'est à quel point la lumière passe au travers du film. Ok, donc c'est à quel point c'est opaque, en fait. OK, C'est ça? je sais pas. Donc, une densité Pass de through. 1, il y a 10% de la lumière qui passe au travers. Ouais, c'est l'opacité du film. Puisqu'on est d'accord que plus il y a un photon qui va atterrir sur une radio ou un film, un négatif, c'est ça qui va nous donner notre échelle de noir et blanc. Et donc, à quel Ah. point il y en a qui passent au travers. Donc, le blanc, finalement, Attends. Ama, la quantité de lumière qui peut pénétrer le film. ouais. Attends. Euh, radiographie testing réfère Excuse-moi, à oui, je peux la. remettre comme ça. Refers to the darkness of the RT film. Ouais, c'est à Fait que quel point comment sombre, ouais, mesuré par la quantité de lumière qui peut pénétrer le film. c'est ça. Puis, ça dit indicates that the film with density is low. C'est ça. Là, si tu le vois, en fait, en dessous, tu as l'explication. Light. Donc, tu as l'intensité C'est lumineuse parce qui que arrive sur le film. si tu as la lumière faible, si tu es dans le low light, fait que si tu as de la lumière faible, ça veut Ouais, dire que le film est de haute densité. c'est ça. Mais le film n'est pas déterminé par la lumière qui l'affecte, fait que je comprends comme Non, pas l'exemple. c'est une caractéristique, pour moi, ce que j'ai compris, qui permet de comprendre le médium sur lequel tu lis les valeurs. Donc, à quel point, en fait, ça va représenter. Si c'était full opaque, ta densité serait plus haute, donc ça représente 100% de la lumière. Mais vu qu'on n'a pas toute la lumière qui passe, donc par exemple, si on a, en fait, on a une déperdition qui dit j'ai 10% de la lumière qui passe au travers, par exemple, dans le premier cas. Mm-hmm. Donc le noir, il n'est pas vraiment noir, il est dans le ton de gris. OK. Moi, c'est ça que je comprends. Fait que, mettons, selon la lumière c'est pas relié à la densité, la Donc, particularité. Moi aussi, c'est ça que je pensais, mais ça n'a pas l'air d'être ça que ça dit, Sofiane. ça doit être les deux, en fait. Parce que je suppose que plus tu as de particules d'argent, plus c'est dense. Non, c'est l'inverse. Si, plus c'est dense, puisque ça doit capter la lumière, non? On va Non, voir. pas nécessairement, parce que là, ça je Non. pense. Parce que ça, là, ce que ça dit, c'est si, mettons, t'as low light, si tu Ouais. remontes, là, ça dit if low light means that the film has a high density. Fait que si t'es en basse lumière, ça veut Ouais. dire que le film a une basse densité, mais le film va pas changer en fonction. Tu sais, si j'ai la même pellicule, là, tu sais, peu importe que je sois dans de la basse lumière ou que je sois dans la Non, mais haute lumière, fait que je comprends comme pas. c'est low light output. Il manque un mot, je pense. Tu vois, regarde, tu le vois ici sur la table. Quand tu as 10% de la lumière qui arrive à passer au travers, la densité, il est de 1. Alors que si tu as 100 fois moins, la densité est de 4.
Mais on peut peut-être trouver une autre définition. Hein. Ouais, j'aime pas beaucoup cette définition, elle m'aide pas. Je la trouve confuse. Si quelqu'un trouve une belle définition, hop, je vais remettre ça en attendant. Film density of négatif. Ah, c'est ça. Ben, en tout cas, moi, j'ai trouvé sur Internet que... Ouais. Dans le fond, le nombre de molécules par unité de volume, ça s'appelle le film density. Fait que c'est ça qu'on parle, c'est les pellicules d'argent, les particules d'argent. C'est des molécules par unité de volume. OK. Donc, oui, mais les molécules, elles servent à quoi? À capturer la lumière. OK, donc ça, c'est tes récepteurs, c'est ça? Ouais, c'est genre des particules d'argent ou comme la molécule chimique qui va capturer ta lumière. Ouais. Là, je tombe sur quelqu'un qui répond juste à une question sur un site qui dit quelle est la différence en fait entre le contraste et la densité? C'est sur un truc de photo. Le contraste, c'est la quantité de séparation entre les tons foncés à clairs, alors que la densité, c'est l'opacité de l'argent qui est exposé dans le négatif. Ouais. Donc, un négatif qui est dense va avoir besoin de plus d'exposure pour avoir un meilleur résultat. Et donc, le grain sera meilleur. Puis... Ah ouais, c'est compliqué. Ah, moi, je suis pas... vraiment, c'est vraiment pas mon truc. Hein. Ouf. J'ai trouvé un autre article qui en parle plus en détail parce que dans le fond, tu sais, radiographique, comme le terme, ça a l'air, c'est radiographic density, puis qui est aussi appelé optical photographic or film density. Fait que c'est comme toute la même affaire, là. Puis, fait que j'ai regardé ça pour radiographic density. Ouais. Ça dit c'est une mesure du degré du film darkening. Fait que là, ça sent sombreur. Je sais pas c'est quoi le mot en français. Mais c'est ça que ça dit, mais ça dit it should be called transmitted density. Fait que la densité de transmission, quand c'est associé à des films qui sont transparents, parce que c'est une mesure qui est de la lumière transmise au travers du film, comme tu as dit précédemment. Puis c'est le logarithme de deux mesures. L'intensité de la lumière incidente sur le film, l'intensité de la lumière transmise au travers du film. Ouais. Ce ratio-là, c'est l'inverse de la transmittance. Oui. Donc, c'est ce qu'on dit. Donc, si je résume ce qu'on a compris, qu'est-ce que c'est? Parce que je pense que ça va être super important pour la suite, de comprendre ce que c'est. En fait, c'est à quel point mon noir est noir. Si ma densité est haute, ben, pourquoi non? Je suis d'accord que tu dises non, mais... Ben, parce que c'est... Je suis pas sûre que c'est à quel... Ben, c'est la lumière qui est transmise au travers du film, right? Ben, c'est ça. Fait que c'est... Mais c'est pas... Ça n'a pas rapport avec si ton noir est noir. Ben... J'explique pourquoi. Moi, j'estime que c'est relié. J'ai peut-être un problème de raisonnement. Si je regarde mon truc et qu'il y a de la lumière qui passe au travers, mon noir va être gris. Mais ton noir... Mais c'est peut-être pas relié. Mais ton noir sera pas gris. Ça veut dire qu'il y a de la lumière. Si c'est gris, ça veut dire qu'il y a de la lumière qui passe au travers. Qui passe au travers, c'est ça. Fait que ton noir n'est pas gris, il y a réellement de la lumière qui passe au travers. Je suis confuse. Ok. Admettons. Ouais. Moi aussi, je suis confuse, c'est pour ça. Admettons, ma densité, elle est maximale. C'est-à-dire qu'on sait qu'il n'y a pas de lumière qui passe au travers. Qu'est-ce que ça veut dire pour
le blanc et le noir qu'on voit. Mais c'est ça, c'est que ta densité est reliée à la lumière transmise. Fait que elle peut pas être maximale, ta densité. C'est ça que si je suis pas sûre que je comprends pas. Mais c'est vrai que ça dit D-max, là. Fait que peut-être que ça, c'est parce que je comprends, parce que je viens d'apprendre le concept maintenant, là. Ouais. Mais mais je dis ce que je comprends, il n'y a pas de densité maximale. Ouais. Mais c'est vrai que ça dit D-max. I don't know! Mais c'est parce que moi, ce que je comprends, c'est que si ça a le rapport avec la quantité de lumière qui peut passer au travers de mon film, ben c'est juste la lumière qui passe au travers de mon film. Puis plus j'ai de la lumière qui passe au travers de mon film, plus ma Plus densité est basse ou élevée, je sais c'est plus. basse. Différente. Plus ma densité est différente. J'ai mis à l'écran ce que tu as envoyé comme lien. Ouais. Donc, la densité radiographique, aussi connue sous le nom de densité optique, densité Ouais, c'est ce que je photographique. lisais tantôt. Ouais, C'est densité juste que là, j'ai physique. envoyé l'article Ouais. à place de juste le lire dans le vide pour que les gens aient la référence. Mais Ouais. Donc là, qu'est-ce qu'on voit? Est-ce qu'il y a quelque chose qui l'explique un peu mieux? ben attends, quand on descend en dessous de la table, ça dit de cette table, on peut comprendre que la densité de 2, c'est le Ouais, résultat de c'est là. c'est de seulement 1% de la lumière incidente qui va réussir à passer au travers du film. Puis à une densité de 4, seulement 0,01% de la lumière transmise va réussir à sortir du film. Ouais. Euh, Après, Mais c'est peut-être sûr qu'on a que compris. Peut-être qu'il nous faut juste lire la suite, si ça se trouve, pour comprendre. oui, oui, oui. Ah, attends, il y a cette phrase-là. Le contraste au sein d'un film, d'un négatif, augmente lorsque la densité augmente. Donc, en général, plus la densité est haute, mieux c'est. OK, mais je pense que si on remet tout ça ensemble, là, ben c'est sûr que quand on parle de la lumière incidente, de qu'est-ce qui peut traverser, c'est sûr qu'il y a une implication de la propriété chimique du film. Fait que je pense qu'il n'y a rien de tout ça qui s'annule, là, si je comprends bien. Fait qu'on a la densité des molécules, puis puis ça va nous parler justement de à quel point la lumière peut passer au Ouais, travers du film, euh, puis sortir. c'est ça. Bon, OK. on a compris. On a compris les 2 premiers mots. Effectivement, il faudra peut-être plusieurs sessions. OK, donc là, il nous avait montré une courbe qui dit, en fonction de la densité, quelle est l'exposure, donc sur le film. OK. OK, déjà même, je commence un peu mieux à comprendre la courbe. Donc là, plus la densité est haute, Ouais. moins c'est transparent, enfin translucent. Et donc, on se rend compte que l'exposure, donc c'est en fait, c'est l'input, si je comprends bien. L'exposure, finalement, ici, c'est la lumière input qui arrive. Donc là, on a au tout début ce qu'il Par dit, c'est... seconde, ouais. OK. Ouais. Donc, il dit, en fait, on n'a pas la même réponse sur le film, de ce que je comprends, suivant si notre exposure est faible Selon ou la haute. quantité de lumière qui arrive. Ouais, c'est ça. Selon la quantité de lumière qui arrive, ça va Ouais. pas te donner le même Donc, résultat. donc Genre, c'est pas une courbe linéaire, la c'est ça. réaction du film. La réaction du film à la lumière n'est pas une courbe linéaire. Oui, Moi, c'est ce parce que que je comprends. c'est des molécules d'argent. Donc, si on en met pas assez ou on en met trop, ça met trop longtemps, ça met plus de temps à réagir, d'où une courbe un peu moins haute. Attends, je vais voir si je peux. Oui, là on le voit, oui. D'une courbe un peu moins haute. Et au milieu, bah, c'est une réponse linéaire. Cool. OK.
Bon, là, on a fait les 4 premières phrases. Yeah! En plus, c'est des points, c'est même plus des phrases. Mais Ouais, bravo c'est ça. à nous! Pour ceux qui comprennent plus vite, dites-le nous. Hein. Les captures avec une fourchette plus grande de valeur lumineuse. Donc, attends, je comprends. Captures wide range of light values. Ah non, non, non. Ça peut capturer un. Ça veut juste dire que dans le fond, le film peut Oui, capturer full de oui, différentes oui. intensités lumineuses. Ok, oui, merci. J'avais pas compris la phrase. Et c'est Puis ça que, fait des choses, ça fait un look plaisant et familier, puis le voilà, fun. oui, ce à OK. quoi on est habitué. Ok, est-ce que dans les notes, il y a quelque chose de spécial? Non, absolument rien. Ça fait juste dire l'explication de base de la pellicule de film et sa réponse à la lumière. C'est non Ok, linéaire, ça capture un long range, ça a l'air beau. C'est ça que ça dit. ok, bon. On a rajouté des notes alors. Slide d'après. Tone mapping. Donc, les jeux en temps réel ont des images entièrement faites en CG où, évidemment, il n'y a pas de film de négatif à développer. Mais il y a quand même une limitation sur les télés, puisque c'est notre médium de vision. Et donc, il va falloir faire ce même processus sur les télés. Le tone mapping, c'est justement ce process de mapper un range dynamique large, donc wide dynamic range, sur un range qui est plus faible, tout en gardant les détails les plus importants. Par exemple, si on avait des valeurs de couleurs encodées sur 16 bits, c'est aller vers du 8 bits. C'est passer donc ce qu'on appelle du HDR vers du LDR. Donc High Dynamic Range vers Low Dynamic Range. Il faut préserver les mid-tones, donc les tons qui sont centraux avec la réponse linéaire. Et on sait que le filmic tone mapping, c'est une technique qui permet d'émuler les caractéristiques qu'on retrouve en film, donc sur du négatif. Les photos HDR des caméras sont beaucoup plus précisément tone mappées. Il manque des mots, vous ne les voyez pas, mais je vous le lis. Ok, j'ai compris tout. Et toi, Myriam, Ouais, il y a des notes? Oui, il y a des notes. C'est sûr que c'est vraiment wordy sur la slide, fait qu'il n'y a pas énormément de choses de plus. Mais en gros, ce que ça dit, c'est le tone mapping, c'est juste de réduire le range. C'est Ouais. juste un range reduction. Puis c'est fait d'une certaine façon pour pouvoir préserver les détails qui sont en dehors du range d'affichage. Ouais. Puis on va d'abord exposer la scène de telle sorte que les parties les plus intéressantes de la scène soient dans les tons, dans les mid-tones, dans les tons Ok. médiums. Je sais pas c'est quoi en français. Puis après ça, on va tone mapper le reste du range pour que ça fitte plus dans les upper-lower regions. Fait que lui, ce qu'il propose, c'est que la technique, c'est qu'on commence par juste mettre tous les trucs qui sont intéressants à l'intérieur des mid-range, puis après ça, on ramène le reste vers l'intérieur. On les compresse ailleurs. Ok. Ouais, un exemple dans le sci-fi level. Belle image. Est-ce qu'il y a des notes là-dessus? Attends. C'est un niveau interne de test. Puis il fait juste décrire les propriétés de ce niveau-là. Dans le fond, il y a beaucoup de contrastes. Il y a un range dynamique très large, des couleurs saturées. Puis on dit ici que ça souffre clairement d'un manque de tone mapping dans différents endroits, comme là où est-ce qu'il y a les hologrammes, puis la lumière. Ben, en fait, les deux sections qui sont encerclées.
je sais que la frame suivante, on nous montre des exemples de tone mapping. Ok. Donc là, on en voit 4. Hable, c'est John Hable? Celui que je connais? Des fois, je découvre que des collègues, c'était... Peut-être, Ils ont c'est des noms de possible. techniques. Peut-être. Ouais. Donc, Reynard, Exponential, qui n'est pas un nom, donc je suppose. Hale, Burgess Dawson, disons qu'il y a du monde. Et Hable. Ok. Sur... Ouais. Ouais. Apparemment, Renard puis Exponential, c'est bien simple. Ok. C'est d'abord primarily a shoulder. Fait que juste un coin. Un Ben, coude? genre, Ouais. un coude. Oui, c'est ça. Un coude. C'est un coude... Que- Ça devrait être une un épaule, coude mais bon, c'est un mathématique. coude. Oui, c'est ça. Qui affecte les parties les plus lumineuses de l'image, mais qui Ouais. va le moins impacter les parties sombres. Ok. Puis après ça, les deux autres en bas, Ouais. J'ai qu'on... bougé ma tête pour qu'on puisse voir un peu mieux la patente. Oui, OK. Sont plus filmiques. Puis c'est des... c'est des orteils et des coudes cette fois. Ah, des taux! Toe and shoulder. OK. Ok. Veux-tu qu'on aille voir comment ça se dit en français, les taux de Ouais. curve? Ouais, finalement, c'est ça, c'est la courbe qui est. C'est quand on Ouais, parle de toe and shoulder, c'est comme, tu sais, vu qu'on parle d'une espèce de sinusoïde, je sais. de sigmoïde, excusez. On parle d'une sigmoïde. Mais là, on a des. Tu mets des mots que j'ai pas, hein. Ouais, mais cette Oui, c'est courbe-là, quoi? cette espèce de courbe-là, qui fait ça de même, là, ça s'appelle une sigmoïde. J'ai appris ça en sciences politiques. Excuse-moi. Attends, je suis en Ouais. train de chercher. J'essaie de chercher sur Wikipédia, mais toe graph. Si je mets sigmoïde. Sigmoid function. Là, j'ai sigmoïde. Mais je sais pas s'ils vont le décrire avec des orteils et des coudes, la sigmoïde, tu sais, Ouais. mais en Parce- gros, Oui. ça dit que ça va essayer de préserver les changements de contraste. Mhm. Puis, il n'y a pas d'autres détails, en fait, dans les notes. Ça dit Ok, toe bon, and bien. shoulder as well as contrast changes. Fait que je pense que Ok. c'est qu'au lieu de juste... Parce que là, dans les deux premiers, ici, on impacte surtout ce qui est dans les high range. Fait que, de ce que je comprends, on va clipper ce qui est plus haut. Fait que de mon interprétation, de ce que je lis d'ici, là, ce qu'on implique, c'est on va avoir de l'impact au niveau du bas de la courbe autant que le haut de la courbe. Ok. Mais on va essayer de préserver les contrastes dans tout ça. Ça donne pas de détails sur comment. Fait qu'il va Donc, falloir qu'on continue à lire. haut de la courbe, je suppose que c'est ce qui est le plus lumineux, mais je ne sais pas. On Ouais. verra. Oui, c'est ça. Le bas puis la courbe est mappée sur l'intensité lumineuse. Fait que quand on dit le bas Ok. puis le haut de la courbe, c'est en fonction. Le bas, ça serait ce qui est Ah, sombre, puis le haut, c'est ce qui est. C'est c'est ce ce qu'on qui a est. là. C'est ça? Oui, c'est ça. Ok. Donc, oui, là, il y a shoulder region. Ah, parce que ça monte et toe region. Ok, Qui est en en fait, il y avait bas la parce que nos définition orteils. juste avant. Ah bon. Donc, le toe, c'est là où c'est le plus sombre, et shoulder, c'est là où c'est le C'est plus plus clair. lumineux, mais la réponse n'est pas linéaire. C'est Ok. ça. Ok, Ouais. ok, on y arrive, on y arrive. C'est la façon qu'on va modifier ces ondes-là, finalement, pour les faire rentrer dans notre range visible. Ok. J'ai mis la slide d'après. Donc, le color grading, c'est le fait d'appliquer un look, donc un visuel ou une image, une direction artistique, peut-être. Je ne sais pas comment l'expliquer. Ouais, un style. Ça vient en fait du développement de films où on pouvait choisir différents médiums, je vais le traduire comme ça, différents film stocks.
Et on pouvait appliquer ou au contraire ne pas appliquer certaines étapes de process, par exemple faire une passe de javel sur le film au moment du développement, etc. Sofiane dit de mémoire, les sigmoïdes sont symétriques et ici, j'ai pas l'impression. Oui, c'est possible. Peut-être pas une sigmoïde. Merci Sofiane. Ok, donc color grading, c'est l'idée d'appliquer globalement un look. Ça vient du film, ça vient du fait qu'on était sur un processus physique avec un médium, qu'on pouvait être soit différent, soit appliquer des étapes de finalement du moment du développement différentes. Par exemple, est-ce qu'on met ou non une étape où on va javeliser? Mais digitalement, on peut faire bien plus. On peut balancer les blancs, on peut faire du remplacement de couleurs, on peut faire des thèmes très communs dans le film, orange and teal, donc le fameux bleu et orange qu'on voit dans beaucoup de films. Qu'on voit partout. Qu'on voit et qu'on en a marre. C'est plaisant à l'œil. Oui. Bah, on voit mieux les contrastes, ça c'est vrai. Moi qui ai des problèmes pour voir les contrastes, ça m'aide. Est-ce qu'il y a des notes? Des notes qui répètent un peu ce que tu as dit. Ok. Fait que c'est ça. En gros, ce qu'il dit, c'est que le color grading, c'est l'action d'appliquer un look caractéristique à une scène, comme tu as déjà mentionné. Je vais essayer de skipper les parties qui font juste se répéter. Ça dit qu'avec le CG, on peut faire beaucoup. Parce que justement, comme on voit là, on peut appliquer les white balance, changer des couleurs arbitraires comme ça nous tente. Ouais. Puis Recoloriser. il dit fix it in post. Fait que c'est là où est-ce qu'on fixe les choses in post. Ouais. C'est une action de fixer les trucs in post. Okay. Est-ce que toi, tu as des questions là-dessus? Moi, je pense que c'est clair, non. Mais je suis... Moi, je trouve ça toujours intéressant, par exemple, quand on fait des liens avec comment les effets spéciaux puis ce genre de choses-là se faisaient dans le temps, sur la pellicule directement, parce que c'est vraiment fascinant. Ça se fait encore même. Moi, j'aime bien suivre des comptes qui font justement du color replacement sur des vieilles photos noir et blanc et essayer de les coloriser. C'est passionnant, je trouve. Oui, ben, Technicolor, on fait beaucoup des efforts de recolorisation sur pellicule. Et ce qui est drôle aussi, c'est qu'on peut faire le parallèle avec l'archéologie. On voit des vieux bâtiments tout blancs et souvent les statues qu'on a cru pendant des siècles que les statues antiques étaient toutes blanches. Et non, c'est juste notre besoin de pureté qui fait qu'on croit que c'était blanc, mais il y a des pigments dessus. Donc, les statues antiques, les bâtiments antiques avaient de la couleur. Donc, je trouve que c'est le même process, en fait, quand on refait de nos jours. Ouais, l'archéologie. C'est vraiment intéressant. Slide d'après? Ouais. Ok, cette fois, c'est l'historiquement plus des films, mais des télés et de ses standards. Les vieilles télés, les petits cubes qu'on avait chez nous, enfin moi que j'avais chez nous, les moniteurs CRT ou les télés CRT avaient un range dynamique assez limité. C'est entre 0.1 et 100 nits, donc candela par mètre carré. La réponse n'était pas linéaire à l'entrée électrique. C'est là qu'on a notre gamma curve. Et oui, donc la fonction de transfert optique et électrique, enfin électro-optique, qu'on appelle la gamma curve, comme tu viens de la nommer. Il y a eu un standard qui a été introduit, le sRGB, qui est donc standard RGB, qui a des capacités similaires, et c'est ce standard qui est utilisé de nos jours. Est-ce qu'il y a quelque chose de plus dans les notes? Non, il y a le crédit de la photo, puisque l'auteur n'a pas produit cette photo lui-même. Ah, bon. Si ça vous intéresse, allez voir dans les notes.
Est-ce qu'il y a des questions de ton côté ou du côté des gens qui nous suivent? Je pense pas, mais... Pour moi, ça va. Puis, si vous avez des questions, n'hésitez pas à les mettre dans le chat. Ensuite, on a eu les télés modernes. Wouhou! Donc, on passe toujours de 0,01 nits, sauf qu'au lieu d'aller à 100, on va à plus de 300. Donc, le dynamic range est high. On est en HDR. Le hardware est bien plus capable que le standard. La réponse des écrans LCD est différente que ceux qui sont CRT. Donc, écran plat versus écran cubique. On utilise toujours le même standard sRGB, mais on est sur du 709. Avant, on avait un autre standard. Les télés vont donc modifier le signal 01100 pour finalement faire en sorte que la télé semble plus belle, donc il y a de meilleurs contrastes, etc. En tant que développeur de jeu, on n'a pas de contrôle sur justement ce processus-là. On peut par contre demander comment la calibration est faite. Donc on a des drivers qui permettent de faire ça. Et de toute façon, la tendance, c'est d'avoir beaucoup de contraste, voire un peu trop. Et ça, c'est juste pour la luminance. Il y a aussi une saturation un peu trop grande. Il suffit de voir le Store Demo Mode. Okay, ça, je ne sais pas c'est quoi le Store Demo Mode, mais je suppose que ça doit être sur les télés, il doit y avoir ça. Ouais. Ah, mais c'est parce que j'ai appris un truc quand que je travaillais au Best Buy dans une très petite phase de vie. Dans une vie antérieure. Dans une vie antérieure. Quand que ta télé est exposée au magasin, ils vont cranker la saturation pour que ça ait l'air plus appealing. Fait que ça te donne l'impression quand tu magasines ta télévision que l'écran est plus bon parce qu'il est capable de te displayer des couleurs super flash. OK. Puis dans l'environnement du magasin, avec les lumières néon, etc., ça te donne ce feeling-là. Puis c'est pour ça que quand tu vas au Best Buy et que tu achètes ta télévision, ils vont te demander si tu veux la faire calibrer quand tu vas arriver à la maison. Puis tu sais, il y a aussi juste le fait que calibrer un écran, on sait que c'est bien. Mais c'est aussi que s'il y a des chances que ta télé arrive avec la calibration du magasin, ce qui va faire en sorte qu'elle va être juste comme vraiment trop boostée. Puis ça va être en fait désagréable. Ouais. Ok, ok, donc c'est ça le Store Demo Mode. Ok. Ouais, le Store Demo Mode, c'est flashy pour que tu veuilles acheter la télévision. Ouais, parce qu'elle pique les yeux, donc apparemment t'aimes ça. Ouais, exact. C'est l'inverse. Attends, je vois plus rien. Y a-t-il quelque chose dans les notes? Non, il n'y a rien dans les notes pour à peu près une dizaine de slides. Fait que on est par nous-mêmes avec le contenu de la slide. Parfait. Donc, allons voir qu'est-ce qui se passe dans Frostbite. Je rappelle pour ceux qui ne savent pas, Frostbite, c'est le moteur ou engine interne à EA qui ship, entre autres, les Battlefield. On va le dire comme ça. Donc, avant, je suppose que ça, c'est avant qu'on fasse un workflow HDR. On avait la passe de post qui était en FP16, donc half précision. Après, on fait le tone mapping, on passe en sRGB, on fait notre color grading, on fait l'UI et hop, on monte tout ça à notre télé. La scène est linéaire jusqu'à ce qu'on inclut les post-effects. Ah oui, ok, donc la réponse est linéaire, je suppose que c'est ça qui veut dire. Notre réponse est linéaire, donc l'encodage est linéaire, je suppose que c'est ça qui veut dire. L'encodage est linéaire jusqu'à ce qu'on inclue les post-effects, c'est-à-dire le bloom, le motion blur, vignette, depth of field, etc.
Ok, donc je pense que jusque-là, là, cette barre ici, là, c'est là où on est en réponse linéaire, donc on ne regarde pas Ouais. du tout comment c'est encodé. Et à Ouais, partir ok. du moment... En fait, à partir du moment où on va faire le traitement de notre film, là, comme c'était on l'avait dit tout à l'heure, est-ce qu'on va faire du bleach, etc. C'est là qu'on va avoir, je suppose... Ah ben non, parce que c'est écrit including PostFX. Ben, en fait, je pense, si je comprends, Ouais, c'est comme tu fais ton rendu de ta scène, puis tu calcules comme l'impact de la lumière, etc. Mais tu peux garder, en tout cas, en offline rendering, tu peux garder cet encodage-là. Ben, t'es pas obligé de l'encoder entre oui, 0 et super loin. 255, tu sais. Fait que tu peux te rendre à des valeurs dans les milliers, si tu veux. Ouais, Fait que tu peux faire tout ton post-FX, tu peux faire comme tout le traitement de ta scène au complet, de façon linéaire. ouais, Puis là, ensuite, c'est là qu'il dit, là, après, tu vas appliquer ton tone mapping, ouais. tu vas faire ta conversion sRGB, tu vas faire ton color grading, tu vas ajouter ton UI, puis là, tu vas le pitcher sur l'écran. Ok, donc la gamma curve, elle est à cet endroit-là, quoi. Elle est après le tone map et avant le color grade. Ok. Ouais, je pense, ouais. Ah Eh ben, suffisait de cliquer sur la slide. Donc le tone map, il est choisi par l'artiste comme mettant un ensemble, parmi en fait un ensemble d'algorithmes qui ont été fournis. D'habitude, ce qui est choisi, c'est le filmic tone mapping. Et un tone map, c'est une courbe en une dimension qui s'applique indépendamment des valeurs RGB. Okay, donc c'est comment on fait une traduction, en gros, d'une couleur vers une autre, si je comprends bien. Ouais. Après, on a notre étape de conversion de linéaire vers sRGB avec, évidemment, dans ce cas-là, on contraint les résultats entre 0 et 1, on clamp. Ouais. Pas Ouais, encore qui dans le appliqué. fond, c'est comme notre 0,255 si on va Ouais, utiliser 0,1. c'est ça. Donc 0, on est le noir, 1, on est le blanc. Après, on passe au color grading, qui est en fait une lookup table, en 3D, donc un array, qui est généré offline. On load des screenshots dans Photoshop. Attends, ça, je ne suis pas sûre d'avoir compris encore. On load une texture array de 3232 qui est l'identity color. On applique les transformations de look. On save cette color cube et on indexe cette lookup table à 30 times. Ah, ok, Ouais, je crois que j'ai compris. ouais. Vas-y. L'artiste, si j'ai bien compris, hein, l'artiste, il fait des screenshots de la scène sans color grading. Il va dans son Photoshop. Depuis le Photoshop, il va rajouter un layer qui est un identity color cube. Donc, en gros, qui ne fait pas de transformation. Il applique les transformations de look qu'il veut. Donc, comment ça va changer visuellement? Est-ce qu'il va, c'est ce qu'on a vu tout à l'heure, le color grading, est-ce qu'on va recoloriser? Est-ce que, qu'est-ce qu'il y avait d'autre? Et coloriser, changer les contrastes, changer le brightness, etc. Il va sauvegarder ça dans toujours un color cube, mais cette fois, c'est pas un color cube identitaire, ça va pas de 1 à 1. Non, parce qu'on a appliqué les transformations. Fait qu'il n'est plus identitaire. Maintenant, il n'est plus identitaire. C'est Parce ça. qu'on a mis les conversions dedans. Cette lookup table, cette nouvelle texture 3D, elle va être importée dans l'engine, je suppose. C'est pas écrit, mais je suppose que c'est ça qui se passe après. Et ensuite, dans tes shaders, tu vas pouvoir faire référence, donc indexer cette lookup table pour tout ce qui est Changer de en couleur. sRGB.
Et les valeurs que tu as dans cette lookup table, on peut les considérer comme des couleurs. Cool. Ok. Bon. Question? Je supposais que non. Là, on va parler des problèmes qu'on a justement sur la pipeline qu'ils avaient à la base. Donc, Legacy, c'était historiquement. Donc, sur le tone map, on avait donc dit que c'était une courbe en une dimension qui était appliquée séparément des couleurs RGB. Mais ça va causer du U-shift. Donc, on va décaler les couleurs, en gros. C'est pas complètement linéaire dans les mid-sections. Il y a un exemple juste après, je pense qu'il va aider. Et les highlights, vu qu'ils vont être un peu shiftés, on va avoir l'impression d'avoir du clipping sur les channels. Les channels de Qu'est-ce que ça couleurs. veut dire? Moi, ce Du que je clipping sur les channels, comprends, c'est que tu as du bending. OK. Mais je suis pas sûre. Donc on va, je suppose, regarder le shot et voir. Ouais, voir si ça nous explique. On a dit que le tone mapping, d'habitude, c'est celui qui était filmique, qui est appliqué, et donc on applique un look. Ce Ça look, dépend des c'est gens. un workflow différent du grading. Oui, on avait parlé du tone map et du grading, mais du coup, les deux vont influencer finalement ce que tu vois. Fait qu'il y a deux moments où est-ce que on va faire un choix visuel durant ce Ouais, processus-là. Un choix artistique, finalement. ouais. Puis, fait que là, ici, Puis il c'est y en un a un look, autre. mais c'est juste notre courbe, finalement, là, d'intensité. Le haut, ben, Ben comme là, on est en réponse linéaire toujours, je crois, non? Parce qu'on n'a dans pas le tone encore converti en mapping. sRGB. Mais, ouais, mais même si on est dans réponse linéaire, je pense que est-ce que c'est pas au moment du tone mapping que justement on va travailler notre ben, quand on dit, mettons, justement, on applique le filmique, c'est ce qu'on avait vu tantôt, là, quand on avait eu les quatre images. Puis à Ouais. ce moment-là, ce qu'on faisait, c'est qu'on clippait quand même, où on allait voir comment est-ce qu'on allait gérer nos highlights puis nos couleurs basses pour être capable de les ramener à l'intérieur de nos mids. Ouais. Le tone mapping, donc c'est, comme tu as dit, c'est compressé de 16 vers 8. Ben, pour l'amener dans le range, Ouais. finalement. Donc ça, c'était les Fait quatre que, qu'on avait. fait Et- qu'à ce moment-là, dans le fond, ça veut dire que oui, on commence déjà à. On n'est plus linéaire déjà à ce moment-là, tu sais. Ouais, ouais, du coup, oui, tu as raison. Tu as raison. Je vérifie. Ok. Et comme Là, le. ici, excuse, juste pour moi, pour comme bien comprendre, fait qu'à ce moment-là, on rentre dans notre range, à Ouais, l'étape du tone mapping, ce qui ouais. va avoir une influence déjà sur notre look, mais surtout comme sur les highlights, etc. Puis quand on va arriver dans le grading, c'est là où est-ce qu'on va arriver puis qu'on va déterminer ben, si je veux des changements de couleur supplémentaires, si je veux que tout Ouais. soit orange et bleu, puis des trucs Ouais. dans ce genre-là. Moi, ce que je comprends finalement, c'est que le tone mapping, il est plus, on va dire, pour des raisons techniques. Faut compresser de l'information dans du. Faut compresser l'information. Mhm. Alors que le color grading, c'est un choix artistique. Mais le fait de compresser l'information, finalement, la façon dont tu le fais, ben, ça va avoir une influence visuelle. Moi, c'est ça que je comprends. Et donc, c'est ça qu'il dit, je pense, quand il dit. Je pense qu'on dit la même chose. Hein, Ouais, que choisir le filmique, c'est appliquer un look, puisque suivant l'algorithme de compression, ben, ça ne va pas donner le même résultat. exact. Ok. Ce n'est pas facile de autorer le contenu pour des nouveaux tone maps, puisque ce n'est pas data-driven. On peut juste choisir l'algorithme. Mhm. Oui, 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 ça c'est OK. Next slide.
Donc là, on était sur les problèmes. Donc, on continue sur le problème on passe de sRGB avec le color grading et donc la lookup table. Photoshop n'est pas vraiment un grading package et le workflow n'est pas optimal. La lookup table en elle-même est souvent en 8 bits et donc on a de la quantisation qui n'est pas récupérable. Donc on va perdre l'information. Et on va avoir des bending et des U-shift. Donc, oui, vu qu'on perd l'information, on va se retrouver finalement pas avec les couleurs forcément qu'on voudrait. Dit le tone mapping, c'est aussi un choix artistique selon les moteurs. On utilise celui d'une caméra genre Arri ou autre genre Access ou n'importe quoi d'autre. C'est pour ça que chez Sony, Nikon ou Canon, ils n'ont pas tous les mêmes RAW formats. C'est intéressant. Je savais pas en fait que selon les marques de caméras, il n'y avait pas tous les mêmes RAW formats. Je n'étais même pas au courant. Ouais, je savais pas. Mais après, ça fait du sens si c'est pas standardisé. Je pense d'où l'intérêt. Et ici, si j'ai bien compris, le but, c'est d'avoir un standard. Ah, ok, c'est intéressant. Merci, Sofiane. Merci, ouais. Et on ne peut pas accéder à valeur supérieure à 1 vu qu'on a clampé dans sRGB à la fin, là, on a dit qu'on avait des valeurs entre 0 et 1. Donc, c'est du 0 et 1 qui va être gradé. Donc, même si c'est overbright, etc., ben, on aura quelque chose qui est un peu plus fade. Sofiane rajoute, il y a le C-log, le clog. Ah, ça doit être un tone mapping de Canon, S-log de Sony. Ok. Ah, ok. C'est ça, ces petits mots magiques qu'on voit des fois. C'est le tone mapping. Cool. Merci. Je te propose qu'on finisse juste les slides rapidement sur le Legacy Trouble et après, on fera la suite la prochaine fois. OK. Ta meeting. On est rendu à quel slide? On est rendu à parce que 16, je vois pas, il est en dessous. OK. On est rendu à 16. Ben, en fait, il nous reste quand même encore vraiment beaucoup de slides sur le pipeline comme ça. Fait que peut-être que j'arrêterai ici. Oui, puis ça me va. On pourra recommencer la semaine prochaine. Oui! Bah, merci. Cool. Merci participants, participantes. La semaine prochaine, sur la... on dit quelle heure? À l'heure de maintenant? Probablement. Ok. Oui. Donc, on continuera sur le HDR. Moi, en tout cas, je suis super contente. J'ai appris énormément de choses aujourd'hui. Moi aussi. Donc, merci. C'est super intéressant. C'est un sujet super intéressant. Puis la présentation est quand même cool. C'est le fun les parallèles aussi avec le film. On a appris sur la densité radiographique aujourd'hui. C'est ça. Et puis, ben, on vous retrouve tous très bientôt. N'hésitez pas à parler de nous autour. Ça nous fera très plaisir d'avoir plus de personnes. On vous tient au courant pour le reste. Moi, je vous retrouve jeudi pour parler d'Océan et de ses propriétés optiques inhérentes. Et à très bientôt, Myriam. Oui, à bientôt. Merci tout le monde. À bientôt. Salut, salut.